Rydyn ni am weld miliwn o siaradwyr Cymraeg yng Nghymru erbyn 2050, ac mae gan addysg ran fawr i'w chwarae i'n helpu i gyrraedd y nod hwnnw. Rydyn ni am i gwneud i'n hawdd i chi wybod pa fath o ysgol sy'n gweithio orau i'ch plentyn. Mae'n rhaid i ysgolion Cymru ddweud wrth bawb a dyn nhw'n addysgu drwy gyfrwng y Gymraeg, y Saesneg neu drwy gyfuniad o'r ddwy iaith. Felly rydyn ni'n cyflwyno 3 chategori newydd ar gyfer ysgolion, fel bod modd i bawb ddeall yn hawdd pa iaith sy'n cael ei defnyddio ym mhob ysgol. Categori 1, cyfrwng Saesneg. Mae'r ysgolion yma'n defnyddio Saesneg yn bennaf, a bydden nhw'n cyfathrebu gyda rhieni a gofalwyr yn Saesneg. Mae'r Gymraeg yn dal i fod yn rhan bwysig o ysgolion categori 1. Bydd o leia 15% o weithgaredd ysgol eich plentyn y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn cael eu cyflwyno yn Gymraeg, fel ei bod yn cael cyfle i ddefnyddio ei sgiliau Cymraeg. Categori 2, dwy iaith. Mae'r ysgolion yma'n defnyddio'r Gymraeg a'r Saesneg a bydden nhw'n cyfathrebu gyda rhieni a gofalwyr yn y ddwy iaith. Bydd gan eich plentyn ddewis i astudio o leiaf 40% o'i gweithgareddau ysgol y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn y Gymraeg. Po fwyaf o amser mae eich plentyn yn ei dreulio yn dysgu ac yn cael ei addysgu yn y Gymraeg, y mwyaf hyderus fyddan nhw yn yr iaith. Categori 3 a 3P, cyfrwng Cymraeg. Mae 2 fath o ysgolion categori 3 ac maen nhw wedi categoreiddio i adlewyrchu iaith leol ac anghenion cymunedol eich ardal. Mewn ysgol categori 3, bydd gan eich plentyn ddewis i astudio o leiaf 70% o'i gweithgareddau ysgol y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn y Gymraeg. Mewn ysgol categori 3P, bydd eich plentyn yn astudio o leiaf 90% o'i gweithgareddau ysgol y tu mewn a thu allan i'r dosbarth yn y Gymraeg. Mae'r 2 gategori yma'n annog disgyblion i ddefnyddio cymaint o Gymraeg â phosib i feithrin eu hyder i ddefnyddio'r Gymraeg a'r Saesneg ac i ddod yn siaradwyr dwyieithog. Mae gan yr ysgolion hyn ethos Cymreig gryf. Caiff eich plentyn pob cefnogaeth i ddefnyddio'r Gymraeg ym mhob sefyllfa posib y tu mewn a thu allan i'r dosbarth. Rydyn ni am i'n holl ddisgyblion deimlo'n gyfforddus gyda'i Cymraeg pan fydden nhw'n tyfu i fyny. Po fwyaf o amser mae eich plentyn yn ei dreulio yn dysgu ac yn cael ei addysgu yn Gymraeg, y mwyaf hyderus fydden nhw yn yr iaith. Bydd ein system gategoriau newydd yn eich helpu i ddod o hyd i'r ysgol iawn ar gyfer eich plentyn, ble bynnag mae nhw ar eu taith gyda'r iaith. I gael ragor o wybodaeth, ewch i'n gwefan.